Dina duduk di tepi tempat tidurnya, tangan terkatup erat di atas lutut. Ia merasakan ada yang berbeda malam ini. Suara itu, yang selalu datang di tengah malam, kembali terdengar. Perlahan, terdengar desahan lembut, seperti bisikan, yang bukan berasal dari Raka, suaminya, yang sudah lama tertidur. Dina menoleh ke samping, matanya menatap kosong ke arah suaminya yang terbaring di sampingnya. Tampak tenang dan tak terganggu oleh apapun. Namun, suara itu terus terdengar. Langkah-langkah berat yang menggema, seakan berjalan di atas lantai kayu, mendekat ke tempat tidurnya. Dina merasa keringat dingin mulai merembes di sekujur tubuhnya. Suara desahan itu semakin jelas, semakin nyata. Ini bukan imajinasinya. Bukan lagi sekadar mimpi buruk. Sesuatu yang gelap dan mengerikan. Seperti bayangan yang hidup di dalam rumah mewah yang mereka tinggali, tengah menunggunya. Dina, suara itu berbisik dengan lembut, namun menyusup dalam, menyentuh hati dan ketakutannya. Itu bukan suara Raka. Itu bukan suara siapapun yang ia kenal. Dina menggigit bibir bawahnya, berusaha menenangkan diri. Ia mencoba untuk tidak panik. Mungkin ini hanya stres. Mungkin hanya halusinasi, pikirnya. Tetapi, suara itu terus berlanjut. Ia bisa merasakan hembusan napas dingin yang datang dari balik tirai, seakan ada yang mengamatinya dari tempat yang tak terlihat. Dina menoleh sekali lagi ke Raka. Tapi kali ini, ada sesuatu yang berbeda. Suaminya, yang biasanya tampak begitu kuat dan tegas, tampak lebih jauh, lebih dingin. Seolah ada tembok pemisah di antara mereka. Tembok yang tak bisa dilihat, namun bisa dirasakan. Dina melangkah pelan ke pintu kamar, berusaha melawan rasa takut yang mulai merayapi dirinya. Namun, saat ia membuka pintu, yang terlihat hanyalah gelap. Tidak ada yang aneh. Suara itu pun hilang seketika. Seperti tak pernah ada. Tapi ketakutan di dalam dirinya terus tumbuh. Apa yang sebenarnya terjadi di rumah ini? Mengapa ia merasa seperti terperangkap dalam dunia yang tak ia kenal? Dina tahu, ada sesuatu yang lebih besar dari sekadar suara-suara aneh itu. Ada sesuatu yang tak tampak, namun ia bisa merasakannya. Ini bukan sekadar ketakutan biasa. Ada kekuatan lain yang sedang bermain di balik semua ini. Sesuatu yang ia undang sendiri, tanpa ia sadari. Dan ia tak tahu apakah ia bisa keluar dari jerat ini. Dina mulai merasakan ketidakberesan sejak hari pertama ia melakukan ritual itu bersama Aji. Awalnya, semuanya tampak biasa. Aji, teman lama yang ia kenal dari masa kuliah, menawarkan jalan cepat menuju kekayaan. "Kamu tidak perlu lagi susah payah," katanya, tatapannya penuh keyakinan. "Aku tahu cara yang lebih mudah. Hanya perlu satu langkah, dan hidupmu akan berubah." Dina tidak langsung percaya. Namun, desakan Aji dan janji-janji tentang kehidupan mewah yang ia impikan membuatnya tergoda. Tak ada salahnya mencoba, pikirnya. Apalagi, ia merasa hidupnya dengan Raka mulai berjalan di tempat. Uang, yang seharusnya bisa mengubah segalanya, selalu menjadi masalah. Seringkali, mereka berdua bertengkar karena masalah keuangan, dan meski Raka tampak tampan dan perhatian, ia merasa ada yang kurang. Hari itu, mereka melakukan ritual di sebuah tempat yang terpencil di pinggir kota. Aji membimbing Dina untuk mengikuti serangkaian langkah yang ia yakini dapat mendatangkan kekayaan. Ada bau dupa yang menyengat, dan Aji mengatakan sesuatu tentang perjanjian dengan kekuatan gelap yang harus diikuti jika Dina ingin sukses. Setelah itu, semuanya terasa berbeda. Dina merasa ada yang aneh. Meskipun malam itu ia pulang dengan rasa campur aduk, antara takut dan penasaran, hidupnya seolah berubah dalam semalam. Pekerjaan yang dulu sulit didapat kini datang dengan mudah. Namun, ada juga perasaan tidak nyaman yang terus menghantuinya. Setiap kali ia melihat bayangannya sendiri di cermin, Dina merasa seperti ada yang mengawasinya. Suatu malam, ketika ia sedang menyisir rambut di depan cermin, bayangannya terlihat lebih pucat dari biasanya. Matanya seakan kosong, menatap dengan tajam. Raka juga mulai berubah. Ia semakin sering pulang larut malam, terkadang tidak ada kabar, seperti menghindari Dina.
Dina tak bisa mengungkapkan apa yang ia rasakan, takut dianggap gila. Namun, ketegangan itu semakin kuat. Raka tampak tidak tertarik lagi padanya. Bahkan saat mereka tidur di satu tempat tidur yang sama, Dina merasa ada jarak yang tak bisa dijelaskan. Ada yang berbeda, meskipun Raka tidak pernah mengungkapkan apapun. Suatu malam, ketika Dina berusaha tidur, ia mendengar suara langkah kaki di lorong. Suara yang tidak bisa ia jelaskan. Ia bangkit dan membuka pintu kamar, berharap itu hanya suara angin atau sekadar suara rumah yang tua. Namun, ketika ia melangkah keluar, yang ia temui hanya kegelapan. Tidak ada siapapun. Tidak ada yang menjelaskan kenapa suara itu terdengar begitu nyata, seperti ada seseorang yang berjalan di sana, tepat di luar kamar tidur mereka. Perasaan tak nyaman itu semakin mengganggu. Dina mencoba mengabaikannya, namun suara itu kembali lagi malam itu. Seperti halnya perasaan aneh yang mulai menguasai pikirannya. Semakin ia mencoba melupakan, semakin kuat itu mencekam. Ada sesuatu yang salah. Dan Dina tahu, meski ia berusaha menyangkalnya, hidupnya sudah berubah sejak malam itu. Hari-hari setelah ritual itu terasa semakin aneh bagi Dina. Awalnya, ia merasa senang dengan perubahan yang terjadi begitu cepat. Rekening banknya mulai terisi dengan angka yang lebih banyak. Pekerjaan yang selama ini sulit didapat datang satu persatu. Namun, semakin lama, Dina mulai merasa ada harga yang harus dibayar. Raka semakin tidak peduli. Di awal pernikahan mereka, ia selalu ada, menjaga, dan perhatian. Tapi sekarang, suaminya tampak semakin jauh. Setiap kali Dina mencoba berbicara, Raka hanya memberi jawaban singkat dan berlalu begitu saja. Ia mulai lebih sering pulang larut malam, dengan alasan pekerjaan, meskipun Dina merasa ada yang tak beres. Raka juga mulai terlihat lebih mudah marah. Ketegangan di antara mereka semakin terasa, namun Dina tidak tahu bagaimana cara menghadapinya. Di sisi lain, hubungan Dina dengan Aji semakin intens. Mereka mulai bertemu lebih sering, meskipun tidak selalu bertemu secara langsung. Aji tahu bagaimana cara memberikan Dina apa yang ia inginkan. Uang, barang-barang mewah, bahkan tawaran-tawaran lainnya yang membuatnya merasa seperti hidup dalam dunia lain. Namun, setiap kali ia bertemu dengan Aji, Dina merasa ada sesuatu yang mengganggunya. Aji tidak pernah membicarakan ritual itu lagi, tapi kadang-kadang, ketika mereka berbicara, Dina merasakan ada kekuatan yang tak terlihat di antara mereka. Satu malam, ketika Dina sedang duduk sendiri di ruang tamu, ia merasa matahari yang baru terbenam membuat suasana menjadi sangat gelap. Kegelapan itu menyelimuti seluruh rumah. Tiba-tiba, terdengar suara ketukan dari pintu depan. Dina membuka pintu dan terkejut melihat Aji berdiri di sana, dengan ekspresi wajah yang datar. "Ada apa, Aji?" tanya Dina, meskipun ia merasa sesuatu tidak beres. Aji hanya tersenyum tipis, tapi senyumnya terasa penuh arti. "Ada yang ingin kubicarakan denganmu," jawabnya, suaranya terasa dalam, seolah ada sesuatu yang tak bisa disampaikan dengan kata-kata. Dina merasa cemas, tetapi ia mempersilakan Aji masuk. Mereka duduk bersama di ruang tamu, namun obrolan mereka terasa canggung. Aji mulai berbicara tentang hal-hal yang tidak biasa, seperti keberuntungan yang datang begitu saja, tetapi dengan harga yang harus dibayar. Dina merasa semakin tidak nyaman, seakan ia berada di dalam permainan yang lebih besar dari yang ia pahami. "Ada yang tak terlihat, Dina," kata Aji pelan, hampir seperti bisikan. "Dan itu akan terus mengikutimu. Tapi jangan khawatir. Kamu akan baik-baik saja, selama kamu tahu cara menghadapinya." Dina terdiam. Kata-kata itu terasa seperti peringatan, namun ia tidak tahu apa yang harus ia lakukan. Segera setelah Aji pergi, Dina kembali ke kamar. Ia berbaring di tempat tidur dan mencoba tidur, tetapi suara langkah kaki itu kembali. Suara yang sudah beberapa kali ia dengar. Kali ini, lebih jelas dan lebih dekat. Begitu nyata, seakan ada sesuatu yang mengendap di sekitar rumah, menunggu momen yang tepat. Ketegangan di dalam diri Dina semakin besar. Ia merasa dirinya terjebak. Terjebak antara ambisi yang menggiurkan dan rasa takut yang tak bisa ia hindari.
Di satu sisi, kekayaan dan keberhasilan datang begitu cepat, tapi di sisi lain, rumah tangganya semakin hancur, dan hidupnya semakin gelap. Mungkinkah ini semua ada kaitannya dengan ritual yang ia lakukan bersama Aji? Apakah ini adalah harga yang harus ia bayar? Dina mulai merasa ada yang tak beres setiap kali ia memasuki rumah itu. Ada sesuatu di udara yang membuatnya tidak nyaman. Sesuatu yang tidak bisa ia jelaskan. Suara langkah kaki yang selalu datang setiap malam semakin sering. Tidak hanya itu, suara desahan aneh itu pun kembali terdengar, kali ini lebih jelas. Seolah berasal dari dalam kamar tidur mereka. Raka yang tidur di sampingnya tampak tidak mendengar apa-apa. Atau mungkin ia sengaja berpura-pura tidur. Setiap kali Dina mengguncang tubuh Raka untuk membangunkannya, suaminya hanya bergerak sedikit dan kembali tidur dengan pulas. Namun, Dina tahu, itu bukan halusinasi. Suara langkah berat itu semakin mendekat, seolah ada yang mengendap, mengelilinginya. Pada suatu malam, saat suara itu datang kembali, Dina memberanikan diri untuk bangun dan mencari tahu dari mana asalnya. Ia membuka pintu kamar dan melangkah pelan ke lorong yang gelap. Lampu di ruang tamu berkedip-kedip, menambah kesan menyeramkan di malam itu. Tiba-tiba, suara ketukan di pintu depan rumah terdengar begitu keras, hampir seperti dipukul. Dina tercekat, jantungnya berdegup kencang. Ia ragu sejenak, lalu memberanikan diri membuka pintu. Namun, seperti sebelumnya, tidak ada siapa-siapa. Hanya angin malam yang berhembus masuk, membawa bau tanah yang lembab. Dina menarik napas dalam-dalam, berusaha menenangkan diri. Keesokan harinya, Dina merasakan perasaan cemas yang semakin membelenggunya. Pekerjaan yang sebelumnya berjalan lancar kini mulai terasa menekan. Terkadang, saat ia duduk di meja kerjanya, matanya menangkap bayangan samar yang bergerak di sudut ruangan. Tetapi ketika ia menoleh, semuanya tampak kosong. Tidak ada yang bergerak. Tidak ada yang terlihat. Namun, perasaan itu tetap mengganggunya. Raka semakin sering pulang larut malam. Dina mulai merasa bahwa suaminya tidak lagi peduli padanya. Dia bertanya-tanya, apakah perubahan Raka ini terkait dengan apa yang terjadi pada dirinya? Ada rasa cemas yang melanda hatinya. Apakah Raka mengetahui sesuatu yang ia sembunyikan? Ataukah ada sesuatu yang lebih gelap yang membuatnya menjauh? Pada malam yang lain, ketika Dina sedang duduk di ruang tamu, mendengar suara-suara aneh, ia merasa sesuatu menyentuh pundaknya. Ia menoleh cepat, tetapi tidak ada siapa-siapa di sana. Ia mulai merasa terjebak dalam dunia yang tidak bisa ia pahami. Setiap langkah yang ia ambil, semakin dalam ia terperangkap dalam permainan yang tidak pernah ia inginkan. Suara langkah kaki itu semakin keras. Kali ini, suara itu bukan lagi hanya terdengar di malam hari. Bahkan di siang hari, ketika Dina berjalan di lorong rumah yang kosong, langkah itu terdengar mengikuti di belakangnya. Ketika ia berhenti, suara itu juga berhenti. Ketika ia melangkah lagi, suara itu mengikuti. Dina berlari ke kamar dan mengunci pintu. Ia merasakan ada sesuatu yang mengintainya, sesuatu yang tak bisa ia hindari. Suatu pagi, setelah terbangun dari tidurnya, Dina mendapati cermin di kamar mandi berembun. Anehnya, tulisan kabur muncul di permukaan cermin itu. Jangan lari dari takdirmu. Dina menatap cermin dengan rasa takut yang semakin dalam. Ia tahu, ini bukan hanya sebuah pesan. Ini adalah peringatan. Apa yang sebenarnya sedang terjadi padanya? Apa yang telah ia lakukan? Ketakutannya semakin menjadi-jadi, namun ia tidak tahu bagaimana cara melarikan diri dari semuanya. Rasanya, kekuatan yang gelap itu sudah mulai menguasainya, dan ia tak bisa lari dari jerat yang ia ciptakan sendiri. Dina tidak bisa lagi menahan perasaan takut yang semakin membelenggunya. Semua yang terjadi seakan tak bisa dijelaskan, dan setiap malam semakin menjadi-jadi. Suara langkah kaki itu, desahan aneh yang datang dari dalam rumah, dan perasaan selalu diawasi, semuanya semakin mengganggu pikirannya. Hari itu, ketika ia sedang duduk di ruang tamu, ia memutuskan untuk mencari tahu lebih banyak. Ia tidak bisa terus hidup dalam kebingungan seperti ini. Sesuatu harus ia temukan, atau ia akan gila. Dina memutuskan untuk menemui Aji,
berharap ada penjelasan yang bisa meredakan kecemasannya. Namun, kali ini, ia merasa berbeda. Aji, yang sebelumnya tampak percaya diri dan tenang, kini terlihat lebih gelisah. Wajahnya pucat, matanya yang tajam sekarang tampak seperti kosong, seakan ada sesuatu yang hilang dalam dirinya. Namun, Dina tidak peduli dengan penampilannya. Ia hanya ingin tahu apa yang sebenarnya terjadi. Aji, ada yang terjadi pada diriku. Aku merasa seperti terjebak dalam sesuatu yang tak bisa kujelaskan. Apa yang sebenarnya terjadi setelah ritual itu? Tanya Dina, suara terdengar penuh kecemasan. Aji terdiam sejenak, seolah mencari kata-kata yang tepat. Ada sesuatu yang kamu tak tahu, jawab Aji pelan, menatap Dina dengan tatapan yang sulit dimengerti. Kamu telah memanggil sesuatu yang lebih kuat dari yang kamu kira. Dina merasa jantungnya berdegup lebih cepat. Apa maksudmu? Apa yang aku panggil? Tanyanya lagi, semakin mendesak. Aji menghela napas panjang. Kekuatan yang kamu ikatkan pada dirimu bukanlah sesuatu yang mudah untuk dihadapi. Itu bukan hanya soal uang atau kekayaan, Dina. Itu lebih dari itu. Kamu sudah mengikat perjanjian dengan kekuatan yang tidak akan pernah membiarkanmu pergi begitu saja. Dina terdiam, keringat dingin mulai mengalir di pelipisnya. Apa yang Aji katakan mulai masuk ke dalam benaknya. Ia menyadari bahwa semuanya yang terjadi, kekayaan yang datang dengan cepat, perubahan Raka yang semakin menjauh, suara-suara aneh, adalah akibat dari perjanjian yang ia buat. Kekuatan itu, Aji melanjutkan, adalah jin yang diutus untuk mengawasi setiap langkahmu. Mereka akan memberi kamu apa yang kamu inginkan, tapi pada akhirnya, mereka akan mengambil sesuatu yang lebih besar. Itu adalah harga yang harus dibayar. Dina merasakan kegelapan mengerubunginya. Suara langkah kaki itu, desahan aneh yang selalu datang di malam hari, semua itu adalah tanda-tanda bahwa perjanjiannya dengan jin itu semakin kuat. Ia merasa terperangkap dalam ikatan yang tak bisa ia lepaskan. Apa yang harus aku lakukan, Aji? Tanya Dina dengan suara hampir putus asa. Aji hanya menggelengkan kepala, seolah sudah tahu jawaban yang akan dia berikan tidak akan cukup. Kamu harus memilih, Dina. Tinggalkan semua ini, atau biarkan semuanya menguasaimu selamanya. Dina merasa dunia di sekitarnya mulai runtuh. Setiap kata Aji seperti belati yang menancap dalam dirinya. Namun, ada sesuatu dalam dirinya yang masih bertahan. Ambisi, keinginan untuk memiliki semuanya. Ia tahu, meskipun rasa takut mulai menguasainya, ia tidak bisa begitu saja mundur dari jalan yang telah ia pilih. Dina merasa dirinya semakin terhimpit. Setiap malam, suara langkah kaki itu semakin jelas, semakin dekat. Desahan aneh yang terus terdengar membuatnya hampir tak bisa tidur. Setiap kali ia mencoba menutup mata, ada perasaan yang tidak bisa ia tangkis. Ada sesuatu yang mengawasi, menunggu, mengendap dalam bayang-bayang rumah mewah yang kini terasa lebih seperti penjara. Ketakutan yang terus menggerogoti dirinya membuat Dina merasa tak ada jalan keluar. Aji sudah memberinya peringatan, namun Dina tak bisa begitu saja mundur. Kekayaan yang sudah ia dapatkan, uang yang mengalir begitu mudah, rumah besar yang ia impikan, semua itu ada di ujung jarinya. Ia tahu harga yang harus dibayar, tapi ambisi itu menutupi segalanya. Ketakutan, itu hanya sementara. Dina merasa ia bisa melawan. Ia tidak bisa dibiarkan terjebak dalam permainan ini tanpa melawan sedikit pun. Malam itu, setelah mendengar langkah kaki lagi, Dina memutuskan untuk mengambil tindakan. Ia sudah cukup merasa tercekik oleh kehadiran tak terlihat itu. Dengan tekad bulat, ia memutuskan untuk mencari tahu lebih jauh tentang jin yang kini menguasainya. Ia ingat perkataan Aji, bahwa ada cara untuk melepaskan diri dari perjanjian itu. Namun, Aji tidak memberitahunya dengan rinci. Dina tahu, ini bukan hanya soal ketakutan. Ini soal keberanian untuk menghadapi apa yang sudah ia buat. Dina mencari buku-buku lama yang ia temukan di perpustakaan rumah. Ia membuka satu persatu halaman-halaman yang penuh dengan tulisan-tulisan kuno, membacanya dengan seksama. Beberapa kata-kata yang ia baca terasa asing, tetapi ia berusaha keras untuk memahami maknanya.
Buku itu tidak hanya membicarakan jin, tetapi juga bagaimana cara menghentikan kekuatan mereka. Itu adalah jalan yang sangat berbahaya. Bisa membebaskan dirinya, bisa juga membuatnya semakin terjerat. Ketika malam tiba, Dina duduk di tengah ruang tamu yang gelap. Dengan lilin menyala di sekelilingnya, ia mencoba mengikuti petunjuk dari buku yang ia temukan. Ia menggambar simbol-simbol yang aneh di lantai dengan garam, seperti yang tertulis dalam buku. Semuanya terasa sangat asing, tapi ia tahu itu adalah satu-satunya cara untuk melawan. Ketika Dina mulai mengucapkan kata-kata yang tertera dalam buku, perasaan aneh langsung datang. Udara di sekelilingnya terasa lebih berat. Cahaya lilin bergetar, dan suara-suara aneh mulai terdengar di luar. Dina berhenti sejenak, menatap gambar-gambar yang ia buat di lantai. Tiba-tiba, suara langkah kaki itu terdengar lebih keras, lebih jelas, dan kali ini terasa sangat nyata. Seakan sesuatu yang besar dan berat sedang mendekat. Dina merasa tubuhnya mulai kaku, seolah ada kekuatan yang menahan dirinya. Namun, ia berusaha mengendalikan ketakutannya. "Aku tidak takut," bisiknya pada dirinya sendiri, berusaha meyakinkan dirinya bahwa ia bisa mengakhiri ini semua. Dengan tangan gemetar, ia melanjutkan membaca mantra yang ada di buku. Namun, seiring dengan berjalannya waktu, Dina merasakan udara semakin dingin. Sesuatu mulai bergerak di sekitar rumah. Semua pintu dan jendela tertutup rapat. Namun ada perasaan bahwa ada lebih banyak dari sekadar ketakutan yang ia rasakan. Kini, ia benar-benar merasakannya. Sesuatu yang mengerikan tengah mendekat, dan ia tahu, perlawanan ini baru saja dimulai. Dina merasa jantungnya berdegup kencang, semakin cepat, seperti hendak meledak. Mantra yang ia baca tadi seolah memanggil sesuatu yang jauh lebih besar daripada yang ia bayangkan. Semuanya semakin tidak terkendali. Suara langkah kaki itu kini mengelilingi seluruh rumah. Setiap langkah terasa berat, semakin mendekat, semakin jelas. Tidak hanya suara, namun juga bau busuk yang sangat tajam mulai memenuhi ruangan. Dina menutupi hidungnya, berusaha mengabaikan sensasi yang semakin menyesakan. Lilin yang menyala di sekelilingnya mulai bergoyang, dan cahaya dari api itu membentuk bayangan-bayangan yang menari di dinding, seolah hidup. Tiba-tiba, sebuah suara keras terdengar dari belakang, membuat Dina melompat ketakutan. Suara itu seperti jeritan yang terhalang, namun terasa nyata, menggema di seluruh rumah. "Ada siapa?" teriak Dina, suaranya gemetar. Namun jawabannya hanyalah kesunyian yang semakin mencekam. Lantai di bawah kakinya terasa bergetar, seperti ada yang merangkak dari bawah. Ia merasakan tangan dingin yang menjalar di sepanjang tubuhnya, menggapai dan meremas dengan kekuatan yang tak bisa ia lawan. Dina berlari ke kamar tidur, berharap Raka akan membantunya. Namun begitu ia membuka pintu kamar, yang ia temui hanya keheningan. Raka tidak ada. Tempat tidurnya kosong, seakan ia tak pernah ada di sana. Dina merasa seolah seluruh dunia mulai hilang. Semua yang ia kenal, semua yang ia percayai, kini menghilang begitu saja. Ia merasa seperti terjebak dalam ruang yang tak berbatas, dikelilingi oleh kegelapan yang pekat. Suara langkah itu semakin keras, makin mendekat. Dina melihat di sudut ruangan, ada bayangan besar yang bergerak perlahan ke arahnya. Semakin mendekat, semakin nyata. Bayangan itu mulai berbentuk, seperti tubuh yang tinggi besar, dengan wajah yang kabur, hanya sepasang mata yang menyala terang. Sesuatu yang sangat mengerikan, yang mengingatkan Dina akan kekuatan yang ia panggil sendiri. "Apa yang kau inginkan?" teriak Dina dengan suara yang hampir hilang. Ia merasa tubuhnya semakin lemas, lehernya seperti tercekik, tidak bisa bernapas dengan bebas. Bayangan itu tertawa, suara rendah yang menggema, menembus telinga. "Kau sudah memanggilku, Dina. Sekarang, kau harus membayar harga yang sudah kau pilih." Suara itu bergema, seperti datang dari dalam kegelapan yang tak terlihat. Tiba-tiba, cahaya lilin yang ada di sekelilingnya padam begitu saja. Kegelapan menelan seluruh ruangan, dan Dina hanya bisa mendengar suara napas berat yang datang dari arah yang tak bisa ia tentukan. Suara langkah kaki semakin mendekat, semakin keras. Ia mencoba berlari,
namun kakinya seperti terikat oleh kekuatan tak terlihat. Setiap langkah terasa semakin berat, tubuhnya seperti tertahan di tempat yang sama. Apa yang harus kulakukan? Dina berteriak, namun suaranya hanya tenggelam dalam kegelapan yang semakin pekat. Aku sudah terjebak, bukan? Pikirnya, tubuhnya gemetar, otaknya berputar-putar mencari jalan keluar. Namun, semakin ia mencoba melarikan diri, semakin terasa ketidakberdayaan itu. Akhirnya, suara itu kembali, lebih dekat dari sebelumnya, seperti bisikan yang datang langsung ke telinganya. Tidak ada jalan keluar, Dina. Kamu sudah memilih jalan ini. Sekarang, kamu akan menanggung semua akibatnya. Rasa takut itu semakin menguasai Dina. Di hadapannya, bayangan itu mulai membesar, semakin menakutkan. Ada rasa sakit yang tak bisa ia hindari. Tangan dingin itu menjalar di tubuhnya, membuatnya merasa hampir tak bernyawa. Dina tahu, ini adalah titik puncak dari semuanya. Tidak ada lagi yang bisa ia lakukan selain menerima apa yang sudah ia pilih. Teror itu semakin nyata, dan Dina tahu bahwa kegelapan yang ia panggil kini tak akan pernah meninggalkannya. Dina tidak bisa lagi melarikan diri. Kegelapan itu mengelilinginya, semakin menekan, semakin memaksa. Bayangan besar itu, yang tadi hanya tampak samar, kini berdiri di hadapannya, begitu jelas dan nyata. Wajahnya tidak tampak sepenuhnya, namun mata yang menyala merah itu menatap Dina dengan penuh kebencian. Suasana sekelilingnya terasa sangat dingin, dan suara napasnya sendiri bergema di dalam ruangan yang kosong dan sunyi. Kenapa kau datang? Dina berteriak, mencoba melawan rasa takut yang semakin menguasai dirinya. Ia merasa tubuhnya seperti terkunci, tak bisa bergerak. Namun, matanya menatap tajam, mencoba menghadapi bayangan itu, meskipun rasanya ia tak bisa bertahan lebih lama. Bayangan itu menggerakkan tubuhnya perlahan, seolah ingin mendekatkan dirinya pada Dina. Kau tahu jawabannya, Dina. Kau sudah memilih jalan ini. Aku adalah harga yang harus kau bayar. Jawab suara itu, rendah dan mengerikan, seolah berasal dari kedalaman kegelapan yang tak terjangkau. Dina menggertakkan gigi, berusaha untuk tetap berdiri tegak meskipun seluruh tubuhnya gemetar. Aku tak mau menyerah, katanya dengan suara yang serak, namun penuh tekad. Ia ingat apa yang dikatakan Aji tentang cara mengakhiri perjanjian ini, tetapi rasa takut dan ketidakpastian membuatnya ragu. Namun, kini ia tahu, tidak ada lagi waktu untuk ragu. Kalau ia tidak melawan sekarang, maka semuanya akan berakhir dengan cara yang lebih buruk. Dina mulai mengingat kembali setiap kata dari mantra yang ia baca, setiap simbol yang ia gambar di lantai. Walaupun ia merasa tubuhnya semakin lemas, ia mencoba untuk fokus. Setiap detik yang berlalu membuatnya semakin takut, tapi ia tahu, ini adalah satu-satunya cara untuk bertahan. Dengan gemetar, Dina mengangkat tangannya dan mulai mengucapkan kata-kata yang terngiang di benaknya. Mantra yang penuh dengan kekuatan dan ancaman. Setiap kata yang keluar dari mulutnya terasa berat, seperti ada sesuatu yang berusaha menahannya. Kekuatan yang gelap itu seolah berusaha menahan setiap huruf yang ingin ia ucapkan. Tidak akan kau bisa melawan. Suara itu kembali terdengar, kali ini lebih keras, lebih menakutkan, seolah ingin menghancurkan semua harapan yang Dina miliki. Namun, Dina tidak berhenti. Ia terus mengucapkan kata-kata itu, walaupun suaranya mulai serak dan tubuhnya terasa sangat lelah. Suasana semakin mencekam. Udara di sekitarnya terasa semakin dingin, seakan ada energi yang sangat kuat mengelilinginya. Dina merasa seolah ada kekuatan yang menahannya, membelenggunya, namun ia terus berusaha, tidak ingin menyerah begitu saja. Tiba-tiba, bayangan besar itu bergerak mendekat, dan Dina merasakan angin yang kencang menerpa wajahnya. Aku akan menghancurkanmu, teriak suara itu, penuh amarah. Dina merasakan ada sesuatu yang sangat kuat mencoba menariknya, seperti tangan raksasa yang ingin meremukkan tubuhnya. Namun, ia tetap berusaha untuk tidak terjatuh, untuk tetap bertahan. Tiba-tiba, sesuatu yang aneh terjadi. Bayangan itu berhenti bergerak, dan suara yang mengerikan itu mulai mereda.
Dina bisa merasakan ada sesuatu yang berubah di udara. Namun, ia tahu, ini bukan akhir dari semuanya. Ini adalah titik kritis. Ia harus melawan, atau ia akan kehilangan segalanya. Dengan segenap kekuatan yang masih tersisa, Dina melanjutkan mantranya, lebih keras, lebih penuh tekad. Ia tahu, inilah saatnya untuk mengakhiri semua ini. Keputusan yang ia buat malam ini akan menentukan hidup dan matinya. Dina merasa tubuhnya hampir roboh, tetapi ia terus mengucapkan mantra itu, sekuat tenaga. Di sekelilingnya, bayangan besar yang mengerikan itu mulai mereda, suaranya yang mengancam semakin jauh, seperti hilang ditelan angin. Keheningan mulai kembali, meskipun udara di sekitarnya tetap dingin. Dina merasakan tubuhnya gemetar, namun ia tidak ingin berhenti. Ia harus melawan, harus membebaskan diri dari ikatan yang telah mengikatnya begitu kuat. Ketika akhirnya suara langkah itu tidak terdengar lagi, Dina merasa sedikit lega. Ia menatap sekitar, berharap bayangan besar itu benar-benar menghilang. Semuanya tampak kembali normal. Suasana yang tadinya mencekam kini terasa hening, bahkan sedikit hangat. Dina menarik napas panjang, menyadari bahwa ia baru saja melewati salah satu momen paling menakutkan dalam hidupnya. Ia merasa kemenangan sudah ada di ujung jari. Namun, meskipun bayangan itu telah menghilang, Dina merasa ada yang tidak beres. Ada perasaan aneh yang tetap menggelayuti dirinya. Ia melangkah mundur, dengan langkah yang goyah, menuju pintu keluar. Namun, tiba-tiba, ia merasa ada yang menarik dirinya ke belakang. Suara yang halus namun jelas terdengar, seperti bisikan dari dalam kegelapan. Kau pikir itu selesai? Suara itu terdengar lebih dekat, lebih jelas, dan kali ini, Dina mengenali siapa yang berbicara. Itu bukan suara jin yang ia lawan tadi, melainkan suara Aji, yang kini muncul di hadapannya. Wajahnya tampak lebih pucat, matanya kosong. Dina terkejut, merasa ada yang salah. Aji, apa yang kau lakukan di sini? Dina berusaha menenangkan dirinya, meskipun rasa takut kembali menyergap. Aji tersenyum, senyum yang dingin dan penuh arti. Kau pikir dengan membaca mantra itu, kau bisa bebas begitu saja, katanya pelan. Kau tidak bisa lari dari perjanjian itu, Dina. Tidak ada cara untuk menghentikannya. Dina terdiam, perasaannya mulai kacau. Apa maksud Aji? Bukankah ritual itu sudah selesai? Kenapa ia masih merasa terjebak? Tiba-tiba, Dina merasakan perasaan hampa yang luar biasa. Seperti ada sesuatu yang hilang. Seperti dirinya sudah tidak ada di tempat yang sama lagi. Apa yang selama ini ia pikirkan tentang kebebasan ternyata hanyalah ilusi. Ia terperangkap dalam jaringan yang lebih besar dari yang ia bayangkan. Tidak, ini tidak mungkin, Dina berkata dengan suara gemetar. Aku sudah melakukan semuanya dengan benar. Aku sudah membebaskan diriku. Namun, Aji hanya tertawa. Suara tawanya semakin dalam, seolah mengandung kesedihan yang tak terkatakan. Kau hanya melakukan bagian yang kecil, Dina. Kau telah menyelesaikan ritual itu, tapi kau tidak tahu. Kau tidak tahu bahwa perjanjian itu bukan hanya tentangmu. Kau sudah menjadi bagian dari sesuatu yang lebih besar. Dan kau tidak bisa keluar. Dina merasa dunia di sekitarnya mulai berputar. Semua usaha yang ia lakukan untuk melawan tampaknya sia-sia. Ambisinya, ritual yang ia lakukan, semuanya seolah hanya mengarah pada satu kesimpulan. Ia tidak akan pernah bisa bebas. Aji, apa yang harus aku lakukan? Dina merasa hampir putus asa. Ia menatap Aji, berharap ada jawaban yang bisa menghapuskan ketakutan yang kini menguasai dirinya. Aji hanya menggelengkan kepala, matanya penuh penyesalan. Terlambat, Dina. Kau sudah terikat dengan sesuatu yang jauh lebih kuat dari yang kau pikirkan. Dina merasa tubuhnya terhimpit oleh kegelapan itu sekali lagi. Apa yang ia anggap sebagai penyelesaian ternyata hanyalah awal dari sebuah perjalanan yang lebih panjang dan lebih menyeramkan. Dina terdiam, menatap Aji dengan pandangan kosong. Semua yang ia peroleh, semua yang ia impikan, terasa hampa dan palsu. Sebuah perasaan berat menimpa dirinya, seolah dunia di sekitarnya sedang runtuh.
Apa yang selama ini ia lakukan? Apa yang telah ia pilih? Aji, yang berdiri di hadapannya dengan tatapan yang tidak bisa dipahami, perlahan mengangkat tangannya. Dina merasa ada sesuatu yang mengalir dari tubuh Aji, sesuatu yang tak kasat mata. Itu adalah energi yang sangat kuat, membuat udara di sekitarnya terasa semakin berat. Dina mencoba melangkah mundur, tetapi tubuhnya terasa kaku, seolah ada kekuatan yang menahannya. "Jangan lari," Aji berkata dengan nada yang datar, seolah mengendalikan segalanya. "Kau sudah terikat. Kau sudah menjadi bagian dari permainan ini. Dan tidak ada jalan kembali." Dina merasa kakinya mulai goyah. Semua yang telah ia lakukan ternyata tak lebih dari sebuah jebakan. Rasa takut itu kembali menghantui dirinya. Bagaimana bisa ia tidak menyadari bahwa ia sudah terjebak dalam dunia yang lebih gelap dari yang ia bayangkan? Namun, sebelum Dina bisa berkata apa-apa, Aji tiba-tiba berhenti, mengalihkan pandangannya ke arah pintu. Dina yang tertegun mencoba melihat ke arah yang sama, dan tiba-tiba, ia melihat sosok lain di ambang pintu kamar. Sosok itu tinggi besar, dengan wajah yang familiar. Dina menatapnya dengan bingung, dan tiba-tiba, segalanya mulai terungkap. "Raka?" Dina berbisik, suaranya bergetar. Itu adalah suaminya, yang seharusnya tidak ada di sana. Tapi, wajah Raka yang terlihat pucat dan dingin menunjukkan sesuatu yang jauh lebih mengerikan. Ada sesuatu di dalam matanya, sesuatu yang tidak pernah ia lihat sebelumnya. Raka tersenyum tipis, tetapi senyum itu terasa kosong. "Kau pikir aku hanya menonton, Dina?" Katanya pelan, hampir tak terdengar. "Kau pikir aku tidak tahu apa yang terjadi?" Dina terperanjat. Kau juga terlibat dalam ini." Raka mengangguk pelan, langkahnya perlahan mendekati Dina. "Aku tidak pernah berhenti mengawasi langkahmu, Dina. Sejak pertama kali kau menyentuh pesugihan itu, aku sudah tahu apa yang akan terjadi. Tapi aku tetap diam." Dina merasa dunia berputar. Semua yang selama ini ia kira adalah kenyataan ternyata hanyalah permainan besar yang telah direncanakan. Raka, suaminya, ternyata bukanlah orang yang ia kira. Bahkan lebih mengejutkan, Raka yang telah berperan lebih dari sekadar suami. Ia adalah bagian dari konspirasi yang lebih besar, lebih gelap daripada yang ia duga. "Aji hanya alat, Dina. Aku yang menarik benang-benang ini. Aku yang menginginkan semuanya. Kau pikir aku tak tahu betapa mudahnya mengendalikanmu?" Raka melangkah semakin dekat, dan Dina merasa tubuhnya semakin lemah. Rasa bingung dan marah menyatu dalam dirinya. Namun ada satu hal yang lebih mengerikan. Ia baru menyadari bahwa dirinya sendiri adalah pion dalam permainan ini. Aji, yang sebelumnya terlihat seperti pengkhianat, kini tersenyum jahat. "Kau seharusnya sudah tahu, Dina. Tidak ada yang bisa melawan kami. Pesugihan ini bukan hanya tentang uang. Ini tentang kekuasaan." Dina terdiam, merasa seperti ditarik ke dalam lubang yang semakin dalam. Semua yang ia lakukan, semua yang ia usahakan, ternyata sia-sia. Raka, suaminya, adalah dalang dari semua ini. Ia sudah merencanakan semuanya sejak awal. Dina baru menyadari bahwa dirinya bukan hanya korban, tapi juga bagian dari permainan yang lebih besar. Tak ada jalan keluar. Tiba-tiba, cahaya dari luar jendela rumah menyilaukan, seakan-akan matahari terbit lebih awal dari biasanya. Dina menoleh, dan tanpa ia sadari, ia mulai merasakan sesuatu yang aneh. Perlahan, kegelapan yang mengelilinginya mulai terangkat. Rasa panas, yang bukan berasal dari sinar matahari, meluap ke seluruh tubuhnya. Dan saat itulah Dina tahu, pesugihan ini tidak hanya mengikat jiwa, tapi juga membuka jalan bagi sesuatu yang jauh lebih besar. Ia bukanlah orang yang terjebak. Ia adalah sosok yang sebenarnya menginginkan ini semua. Kekuatan yang ia cari tidak datang dari jin, tetapi dari dirinya sendiri. Dalam permainan yang telah dimulai, ia kini memahami satu hal. Dina adalah bagian dari kejahatan yang lebih dalam, yang tak pernah ia sadari. Raka dan Aji tersenyum, sementara Dina merasa perasaannya terguncang. Dunia yang ia kenal telah berubah.
Kini, ia berdiri di ambang sebuah kebenaran yang tak bisa lagi ia elakkan.